He tangata whakangahau, he pukukata. Kua whakawhiwhia a Pio Terei nō Te Rarawa ki te tohu huānga. Hei tāna ko te mea nui ki a ia, ko te kawe i ngā karere mā roto mai o te katakata whakangahau i te tangata. Woohoo! Real hot and steamy, ne? You see, with teenagers, it's best to let them blow off a bit of steam. They'll cool down. Then you can handle them. Ko te whakatairanga i te iwi Māori me ōna āhuatanga katoa, titi o ngā mahi nui a Pio Te Rei. The sort of comedy I wasn't prepared to sell the integrity of Māori to get laughs from the masses. He hōnore nui ngā mahi pouaka whakaata ki a ia. I never take, you know, the fact that you're in other people's homes through the medium of television is, is I always consider that a privilege. If you stop thinking it's a privilege, you should get out of the game, I reckon. Ko te whānau te pā harakeke o te ao Māori. Koia tonu tete o ana whāinga matua, ko te whāngai me te whakaako i ngā āhuatanga tika. My dad used to say that even a tough message, if it's garnished with humour, it'll sit, you know, but if it's just tough, people will repel it, eh. You're the man to save us. Mai rā anō ia e ngākaunui ana ki te waiata, heoi anō ko tana mahi tuatahi ko te hokohoko motokā. Nō muri mai, ka whai atu ia i ngā mahi pāpāho. When you go into Māori broadcasting, you can be you, okay? And the broadcasters go, well, that's why we got you, because you're you. Quite often in mainstream, they try and make you into something else. And it's like hiring a painter to get him to fix your car. I whakamānawahia a Pio mō tana koha nui ki te ao whakangahau, ki te tohu huānga kei te pae tuarima. It's really cool, I'm, I'm, I, I feel really pleased about it and it's a sort of, uh, it's, it's one of these, you know. Good on you bro, so why not eh? Heoi anō, ko taua mahi i a Tūrei. You might be flash but you still put the rubbish out on Tuesday bro. Isaac Pikia, Te Karere.